cacería de pájaros. Espero y caigan algo, sí. Comprometer. Hay que ir primero. Kaiser. Kaiser, tráelo para acá. Tráelo para acá. Tráemelo. Sí, por aquí. Aquí está la paloma. Vean la palomita. Ahí está. Aquí ya cayó un guaco. Bueno, así le decimos nosotros. Es parecido al tucán o un tucancillo, como le quieren llamar. Bueno,
hay una cantidad de estos acá. Estos animales son carnívoros. Se comen a los pájaros pequeños o se van a tomar sus huevos. Van a los nidos. La verdad, hacen daño también estos animales. Bueno, vamos allá. Bueno amigos, aquí está un panal. Un panalito. Ese en salsa sabe sabroso. Ya cayó la primera raca.